Thaum no ces txiv hluas wb kho lub rooj no wb yuav ntaub coj los ntsia rau na. Ntsia rau ces thiaj li tsis chob tes os. Tau lawm, hau qe. Ib co koj puas noj qaum qe os? Suav peb tsawg leej? Hau qe. Hau qe rau, hau qe yuav ua nqaij qaib sib na. Qe no tej lub loj kawg pab yom. Cov koj ntsia ntsia me cuaj. Yim lub os. Hau 10 lub mas. Es hau 10 lub mas. Nws cov rog rog, kib cov rog ua ntej. Cov nqaij rog no coj mus kib ua ntej, cov nqaij ntshiv mam li kib tag. Yog tias maj maj kib ua ke ces cov nqaij ntshiv no qhuav tag ces cov nqaij rog tsis tau li. Qab tshaj plaws, pab ywg mam tso ntev ntev. Qaib lawv tias ua niam tais ntsuab xum noj ib daig nqaij rog ces xum noj ib daig nqaij ntshiv na, koj xum noj qhov twg? Nqaij ntshiv, nqaij ntshiv daig daig kaus hniav thiab daig daig caj pas, nqaij rog ces moov moov tag nrho xwb na. Tau nqaij ntshiv. Qhov no ces tab tom kib cov nqaij rog na. Nej pheej nkaum kuv thoov loj loj, tsam no tej tug o o loj loj. Kib cov no kom ib pliag qhuav mam rau nqaij ntshiv tag. Tab tom muab cov nqaij rog kib kib qhuav ces muab cov nqaij ntshiv coj hliv kiag. Tag kom no. Ces kuj lawv qhov nqaij rog cia mus, koj xyaw zaub na. Cov nqaij ntshiv coj los xyaw cov nqaij rog ces kib kom qhuav vog ces muab npo cia ces ib pliag mam li coj los ua na. Koj peb lub ua na. Me nqa qhov qhaj kuv ho pom tau ntawd qhov qhaj xwb. Pom me ntsis kwv. Qhaj pom muab tau twg ne? Tau pom twg ntawd. Ntawd vab ntawd me, pis vab zaub tid na. Peb dawb tid koj tshwm. Tau me nqa qhaj los kuv. Cov no ces rau qhiav aub na. Qhiav aub, tsis yog qhiav neeg. Cov no ces ua kom tsw qab noj tsis tau los. Aub los yeej rau, ua qhob pub los rau. Ua cov no kom tsw qab. Tau cov koj laib koj xwb, muab kiag qhuav dhau. Ntxawm lub lauj kaub npo rau hauv lub lauj kaub. Thaij kom ua ko tsis qab zib ces mam li rau ntawm hauv ko na. Kib nab tas kom daj daj na. Thaub rau taws loj loj peb, thaub taws loj peb ces kub hnyiab sai. Taws loj dhau os. Taws loj thiaj sai. Loj sai sis nws tsw kub hnyiab na. Taws loj thiaj siav sai. Kib nab tas tau ces rau dej rau na. No ces hau qe rau, kom cov qe daj daj thiaj li ntxim qab. Tab tom muab cov qe no coj los tsoo na. Muab hau siav siav ces mam li tev. Cov qe no xav kom qe tes lawv zoo nkauj ces thaum yus yuav hau ces yus rau ntsev rau na. Los zoo hos cov no na. Rau ntsev rau qe los zoo nkauj. Tej cov qe mas yus tes mas nws mos mos mas nws los nrog cov plhaub tag, tab sis cov no kuj tab tom yog cov qe qoos. Qe ntev, qe ntev nws qoos thiab ho rau ntsev rau ces lawv tej lub qe zoo. Twb tias koj txhob maj da dej, koj maj da dej ces tsam no rov qab sov. Pab xav txog thaum lawv noj tshoob mas tes qe mas sab tag. Tam sim no lawv pheej noj nyuj xwb tsis muaj neeg kam noj nqaij npua li, twb tsis laib nqaij qab zib noj li thiab. Yav tas los lawv noj tshoob noj npua npua mas yeej ua nqaij qab zib tas li xwb, tab sis tam sim no ces lawv kuj pauv los noj nyuj ntau ces lawv pheej ua laj thiab ua ov ces peb tsis tshua laib ua nqaij qab zib li. Kuv me nkawd puas rau ntsev na koj no pab. Peb. Npais khib hub. Tso kom ze ze thiaj hauv na. Tsw qab heev. Kib cov khoom no rau roj ntau. Rau qij rau. Qhov no ces tab tom thais cov qos yaj ywm na. Thais cov qos no rau. Qos yaj ywm no qab qab. Pab yog roj qhuav ces rau qab roj. Luag tej yuav xov tooj luag tej rub xwb. Muab cov qos yaj ywm no coj los ua tej txoj tej txoj no. Suav kom nyias me ntsis thiaj li hau tau. Rog dhau cov no, no tiag tiag ne. Yus ua ntej ces neeg yeej lawv yuav qab, lawv yuav qab tag zog ces yus xav tias neeg lawv yuav qab ces yus laib. Lawv yus qab los lawv muaj lawv xav qhas na, yog lawv yus qab yus niam tau. Peb tsis khoom mus muag tej tshuaj ntawd thiab peb muaj hau. Tau muab poj niam ces nyob ntawm lub tes ces Rau cov qos no ces loj dhau cov qos. Thoob plaws. Muab do kom los mus ua ke no ces nqaij qhov kua los rau rau. Nqaij qhov kua los. Ua ntawd ne, kua ne rau tag rau hauv na. Pab rau dej los. Rau dej los. Rau dej los. Lub nyob los tsis kho tej no thiab. Rau dej rau. Qhov no xwb. Kua thiaj tau cov no siav tau. Siav na, tam sim no na ntxim qab tas tas li. Pab los do. Ua puag thaum pom pom kev tam sim no mam li tau noj na, ntev thiab siv sij hawm ntev tshaj li cov no na. Tau cov nqaij qab zib na, ntxim qab tiag tiag li los nrog peb noj cov phooj ywg na. No ces peb noj li no xwb na. Qab li cas los peb noj li ntawd. Qab xwb xwb mas kuv tus no ua na, mej txhob poob siab li os, los peb noj cov phooj ywg. Rau nqaij tawv los. Qab zib ces qab xwb. Pov hais tsis ntse kom tib tais tso mam tas. Los qo tuaj muag. Muaj kua li no tag kis noj dua los thiaj muaj kua, tag kis twb yog npaum ntxias. Qab kawg, cov kua tsis liab xwb. Cov kua pib kom dub ces liab. Pab yus cov tom tab laj lub tsis qab no pab. Tog qab zib no tod. Cia ob peb lub maiv mus tawm los peb mam cia maiv ua peb noj qab qab. Muab cov no ua li no ua li no na. Ua li no li no. Pom nab kawm kawm lub noob na. Neb tsis cia ua ib lub, yog me nkawd txhob twm hais kom kuv muab txhis no thiaj qab tshaj plaws li, qaib qab zib. Tag nkaus kuv noj tsis thuav li, qaib qab zib no qaib. Qab no tua yom. Ces neb nyob nram yees ces neb twb tsis tau noj. Ntau kab plaws. Hais tias yom, tsis muaj dab tsi. Nram Vias qab zib ces koj mus ntxhi xwb los tshaj plaws. Peb mus nyob es tsis muaj nqaij li, lawv ua ob lub qe no pab es tsib phav ces ib lub qe thiab. Ib daig nqaij lub peb nti. Ho yog koj yuav peb phav ces lawv ob lub qe thiab ib qho kua me. Peb phav. Peb phav ob lub qe. Ob lub qe thiab qho kua. Ob lub qe twb ob phav no nplaum tag. Peb twb tsis noj, qab zib peb tsis siv. Ib txwm tsov no noj tsis tau. Me muab phaj ko los, pos muab phaj ko los rau. Npua no ob niag npua. Twb yog tsis muaj thiaj yuav ib qho nqaij roog me tau. Tas os. Muab txwv tas. Koj yuav nyiam noj twg? Xis kawg li mas no. Koj koj hais tsis tawm ces koj tsis paub nqis. Zoo nkaus yuav plab rau dhau tib si, zoo nkaus tsis muaj dab tsi hauv li os. Qe los nthav twg qab, tas kaum tawm lub qe, kaum tawm lub qe, noj qe ntxhov tas. Ntawd kuj ho qe noj mos peb yom. Vauv ntxeev lub qe ob phav. Qe los twb noj tsis tau thiab na. Yus hais tim lwj mos. Yog tuaj puag ntawm cov tuaj pom qe Yuav qe o, peb peb rau phav qe o. Qe o cov muaj twb loj twb me thiab, yog cov o no yog tsawg hom nte li. Cov laus nte cov me, laus me loj. Hom nte thiab nte cov loj. Coj teb kaum xya, coj teb kaum vim, coj teb peb caug thiab. Cov laus ces nte qe me, nte qe li cas. Yuav poj niam thiaj tau noj. Tuaj no. Ib niag me nyuam nyab los ntxiv nyav pw. Los ob leeg pw. Peb xyoo ntej koj tij laug mas yuav los tau mov li no. Peb xyoos koj lawv poj niam. Peb xyoos mas tseem yog npas khav mas thiaj tau thiab mas tau. Tag kis yuav ntxov mus mus, tsis tau ntxov no, ntxov ces poj huab niab. Muab tsis los yog lawv tias kom sawv ntxov mus kuv tsis xav mus yog kuv, yog kuv mus kuv mus koj ntxov ntej. Koj puas pais tsev na? Kis mus. Twb tsis noj, noj kiag me nyuam qha pais pais. Twb noj mov xyaw thiab, noj mov thaum twb noj nqaij quav khaws, noj nqaij quav na. Ua tsis noj nqaij quav, noj nqaij neeg twb mus tsev tag na. Lawv ib co niag twb tsis kam noj mov lawv tsev tag. Txaus tsis coob heev. Ua tsis ib tsev. Tiam sis mus lub tsev koj qhov rooj li thaum ntawd mas ntshe haj yam tsis yog rau ntshe. Ib koj qhov rooj, lawv cov laus tias koj qhov rooj mas niam qe dub, muab qhov rooj qhib. Thaum peb me nyuam yaus mas peb ua no pom los ua mas cov laus xaj nkaus mus tso yus tib si ib chim yog dim yus dim quav tso ntawm qhov tseev npua xwb no ho. Ua qab roog mas tsis ua li ntawd, yuav ua tais no thiaj lawm. Koj mus ces tsis muaj khoom koj mus. Tais tu na. Es twb tu tas ne. Tsis do tiag. Tso plab tiag li pab. Koj cov ntsuag no pov tseg los? Tsis tas li pov tseg. Cov no coj mus tso pem dej, tso pem dej ces tag kis kuv tsis laib mov txhob noj, ob hmo so dhau ua ces yeej tsis zoo noj li tag kis. Tau tso pem tub yees mas tag kis thiaj noj, ob peb hnub no mov npaum tshaj plaws li qhov no. Tsaus ntuj dhau. Me phooj ywg, hmo no ces kuv coj nej los xaus tau li txij no xwb nawb. Ua tsaug nej txhua leej txhua tus nej tseem koom saib kuv thiab na. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau tag kis os.